Luna Nova. Para la señorita Laura Luna Nova. Para la señorita N. Para la señora María Luna Nova. Sí, señores. Para la señora Ana Luna Nova. Que se me A ver, echa la pura luz, güey. Hacemos saludos para la señora Celita Luna Nova y toda la familia, sí señores, señorita Laura, que la pase chido hoy en esta noche. Que les siga todo lo mejor, sonido destructor, compañía de mi compadrito y carnalito, sonido Celeste Discover. Y señores, felicidades para la señorita Ana Luna Nava. Hoy también en esta noche. Sí, señores, ahí está la cámara de video. La maldita YouTube. No vas a buscar desde a partir del próximo domingo. Allá en Facebook, en YouTube. Algo corriente que lo sigo haciendo para toda la banda, ya que estamos tomando, apenas estamos iniciando, llevamos apenas un año de trabajo, sí señores, como ustedes pueden saber, no somos de un año trabajamos, una disculpa de antemano si la fallamos en algo, con todo respeto me pueden decir aquí en cabina, y yo lo trato de arreglar. Estamos iniciando, señores, labores, hoy buenas noches. Charalita Palestina en cuanto a redes. Acá está el chavo para la tecnología. Toda mi colectiva aquí presente. Sí, señores, muy buenas noches. Esperamos, sí señores, esperamos que acabe de partir el pastel. La señora Julia Leal. Gracias, compañero. Prende esa luz de abajo. Bueno, señores, ahí nos dan indicaciones, señorita, por favor. Sí, señor, para la cámara de video y compañeros de Chorro. Gracias, compañero, por acompañarnos hoy. Hoy para mi comadre es Alejandro Hernández. Sí, señores, me quiero dar el lujo de anunciar mi próximo evento. Próximo sábado, sí, señores, en la noche. Próximo sábado, 7 de mayo, sí, señores. Estaremos trabajando en compañía de mi compadrito Celeste Discover y toda su comitiva, sí señores. Gracias, compañero, por haberme invitado. Estaremos trabajando un bautizo. Bueno, señores, por favorcito, señoritas, por favor, den una señal si yo comienzo con el baile o me detengo otro poquito, que no más un pastel a gusto y después comenzamos con el baile. Aquí dame, por favor. Y señores, señores de DJ de lujo, gracias, carnalito, hoy por apoyarme en este fuerte evento.
La neta, las cosas no vean como lo están haciendo hoy. Nuevamente, ya se nos está olvidando de los aplausos que se escuchen, por favorcito, para la señorita Laura Luna Nava, el señor Odilon Luna Leal, el señor Odilon Luna Leal, el casero de esta magna casa. Y alguien con todo el debido respeto, quiere más pastel. Aquí está la bella señorita atendiendo para todos. Claro que sí, por ahí me voy a dar mi cacahuile, por favor. Porque si no mi mamá me va a regañar. Porque me pidió pastel. Dice que se quiere pasar el día de mañana. Y si no se lo llevo va a hacer sus berrinches. Y el próximo sábado no me va a dejar ir al baile. Así es que por favor ayúdenme, échenme una cubeta de 20 litros de puro pastel, por favor. Al propósito de los días del niño, A ver. Bueno, señores, también se me estaba olvidando una cosita. Que se escuchen los aplausos para los reyes de la casa. Porque sin ellos nadie haría coraje. Hoy es el día del niño. Una disculpa de antemano, se me estaba olvidando. Tarde pero seguro.